Aie professeur ane na fa volagna aminareo zegny aie professeur ane izy ka za magnano live zio mi commencer par professeur ane fa nandilatra 48 heures garde à vue nazy aie professeur ane nareo ka za mikapokapoko nareo niaraka taminazy soi disant nareo samborigny fa soi disant liberté provisoire zay kazakadalainareo volaniko zegny anareo namadiky professeur ane volaniko zegny mesa fa maromaro novely aminakato boka za amizay miambigny ato anareo namadiky professeur ane aboanao professeur ane monsieur le préfet tegna aboanao izy fa chaise-nao io injectable volaniko aminao zegny chaise-nao io injectable même anao volagna amin'olo fa ka za mamaly za fo mivolagna anao fo nde tianao nde tsy tianao volaniko fo anao niany nde tianao nde tsy tianao anao tsy maintsy volaniko fo fisamboragna izy igny anao nazobeko anao tsy nizalalagna karakory fomba ny lalagna io anao ni arrêté professeur ane aboanao professeur ane volaniko zegny hoe zay zao mbola moramora zay tsy menasy ataova raha milamy aboanareo professeur ane anareo labandinazy jiaby teo magnasary migiagiaka aminazy igny anareo mamadiky izy amizay niany anareo magnasary mivolagna fa zay ty ny arrêté-ndreo volagninao mesa za boka mahazo message fo voilà izy amizay mivolagna fa izy avoasambotra fa mavita mikoragna tsy volaniko agnarana anazy fôtony za mbola mirespecte izy koa ndraiky mankadala za izy volaniko agnarana anazy eto io tsy voasambotro zegny tsy marigny zegny ma sœur tsy marigny izy voasambotro ke mavita mikoragna aminao telefonazy iro io koa mivolagna atsika verijery iro mivolagna atsika verijery exemple ty zio Richard Randriamandrato hainareo azovy Richard Randriamandrato zegny izy ministre de l'économie tamin'ny coronavirus igny azonareo zegny izy io mitady agnano président commission l'union africaine azonareo iro io tsy saraiky manjary volaniko aminareo zegny ino amizay feranazy ato maro aferanazy ato détournement de fonds volananareo aminazy aia nataony vola ny coronavirus igny antsendriky aia fôtony izy ministre de finance boka tamizegny ministre de finance boka izy tamizegny volananareo aminazy aia nataonao vola ny coronavirus jiaby igny fôtony izy io boka de mankadala atsika boka reo jiaby eto or ke tsika amizay mahera jiaby eto zay kazakadalainareo franchement zay kazakadalainareo fa anareo niany hoanohoaniko anao niany Richard Randriamandrato tiako anao partazato fa anao niany hoanohoaniko fo ro tsy sarombavy mon frère ambesa ro tsy maintsy hetsiko fo fa zay fa ambilafo zay miasa zay koa fa miasa fa tsy moramora magnano zo fa ambilafo zay io za fo mivolagna aminareo jiaby eo aboanareo professeur ane fa 48 heures anareo mitana izy fa tsy agnatiny lalagna raha ataonareo io aboanareo professeur ane volaniko zegny izy koa tsy tianareo miretry Diego aboanareo professeur ane non sérieusement aboanareo professeur ane zay tsy jeranareo eky volaniko anareo fa tsisy olo manjary miaraka aminareo io zay volaniko Richard Randriamandrato anao fa misy affaire anao ministre de l'économie tamin'ny coronavirus igny nataonao ia vola jiaby na fagnampiagna tamin'ny coronavirus igny nataonao ia volagna boka anao zio amizay mitady agnano président de commission de l'union africaine rechiedon volaniko zegny raha
ataonareo tsisy raha manjary volako zegny anareo niany mandeha mivolagna aminay tu vois anareo amizay voamenasy aboanareo professeur anay volako zegny fa izy koa nareo tsy mitady raha lavitry aboanareo professeur anay aboanareo koa monsieur maire anay aboanareo volako zegny monsieur le maire anao président Andradjoely anao président Andradjoely mora raha volako aminao zegny tu vois za tsy menasy volako zegny tu vois ka eo nagnafody monsieur le maire io ka ianao tsara azovy nagnafody monsieur le maire fa hitanao fo ro fa mialamboetry eko ne ro jiaby fa mialamboetry eko ro jiaby fa mialamboetry alohany iretry Diego io aboanareo olonay aboanareo ray aman-dreninay Jean-Luc Davonjaka tsisy raha ratsy nataony anareo mankaratsy izy volako zegny i professeur io tsisy raha ratsy nataony anareo mankaratsy izy aike plus de 48 heures tsisy karaha ataonareo monsieur le maire Jean-Luc Davonjaka karaha ataonareo aminazy io anareo tsisy preuve anareo mila miarete olo fo ity amizay ity Richard Randriamananjato ty andeha gnano président de commission l'Union africaine or que in détournement de fonds nataony teo tapenareo sur internet de toute façon fa maro ny publier izy feniroso fa ny publier izy tu vois fa maromaro izy agnatin'ny internet ao tu vois dikan'izay olo tsy manjary jiaby amezanareo place tsara olo mamitika Madagasikara jiaby amezanareo place tsara tsisy olo agneky zegny volako zegny zany mbola aboanareo professeur anay aboanareo koa maire anay izy koa tsy zay volako zegny tsonareo aneniny volako zegny tsonareo aneniny raha eko agnaranaraka agny Antananarivo agny olo jiaby fa mivolagna zafa za tsy mavozanareo sérieusement za tsy mavozanareo za tsy mipody afara tsisy anda za mipody afara fa lavitry loatra lalagna nandianako io tsisy anda za mipody afara aboanareo professeur anay tout simplement anareo avocat Diego ao anareo olobe Diego ao mitsangana anareo zay tsy mila PDS-nareo io zay tsy mila PDS-nareo io za misy olo mandefa message aminaka fo en même temps ka zegny ino nisamborany ndro olo niaraka taminazy atao hoe fa complice tam vidéo or que izy amizay mivolagna fa ino raha volagnina to maromaro boka olo mivolagna ty police mivolagna zegny aminaka ary tsy marigny foi tsy marigny tsisy raha marigny tu vois même jour de jugement zio ombiagna jugement io boka tu vois professeur anay aboanareo tout simplement zay fo raha tadiavinay zay tsy mijery anareo eky professeur anay aboanareo prisonnier politique jiaby aboanareo natao Madagasikara tsy manjoso volako aminareo zegny natao olo mitaregny io fitondragnanareo fa mafia izy ka olo ratsy olo mamitika amezanareo place zegny vidéo-nakany any maraindraigny zany koragna tamin'ny général Lilisson igny tu vois zany koragna tamin'ny colonel Charles izy vo vandy raha jiaby za tsy mijery raha volagny colonel Charles eko fa vandy raha jiaby za mini examiner fo fotony général io navandy depuis le début tu vois tsy logique raha volagniny boka tu vois aieky Andradjoely andengana président fa izy volagna amin'ny capitaine au lieu qu'izy volagna amin'ny commandant soit colonel soit général direct fa diso izy direct izy fa diso taminaka igny donc aboanareo professeur anay azafady aminareo fa aboanareo professeur anay fa tsonareo iziky problème za fa mivolagna aminareo zegny izy koa mpianatra bu ietsiky
io tsy voatananareo ary raha zay nivolagny général teo izy koa vahoaka mihetsiky tsisy olo madigny vahoaka tanao izy ro samy général fo ni contredit iro tu vois izy novona monsieur le maire Jean-Luc Diavolo anao courage fo volagno zegny anao courage fo fa raha ty tsy maintsy ipoaka fo nde tianareo nde tsy tianareo raha ty tsy maintsy ipoaka zay fa pare ary zay tsy maintsy hihetsiky ary zay tsy maintsy hihetsiky zavanareo raha avy za fa mivolagna aminareo zegny moramora za mivolagna aminareo zegny. Viens mon frère, pourquoi t'arrives pas à rentrer Luc Hervé? Viens non mon frère. Non ngampikampy za hely fa empaka za amy toetraigniny Diego ty. Sérieusement, olo magnasasatsika atsika ataondreo mamikaty tsisy raiky mihetsika atsika. Mais pourquoi mon frère? Anao midira boka mesa anao invité vedy basedy misy tao karaha ty fa esa Luc Hervé igny namako igny eko tsy mamadiky za depuis le début izy igny izy tsy mamadiky za sasany non atsika mila mihetsiky sérieusement atsika mila mihetsiky. Bonsoir tout le monde. Bonsoir Patrick. Désolé Patrick si je te réponds pas souvent, mais je suis un peu occupé en ce moment. Marmar atao ato, tout simplement voilà. Si za tsy tia mal anao fa maro asatsika ato. Général nareo koa fa nazy place izy io fa gouverneur boka. Izy io fa gouverneur izy niany izy mahasary mikapokapoko. Magnasary mikapokapoko. Heureusement atsika ndraiky eto Saint-Benoît eto colonel Richard Charles izy atsika mikaiky izy alohany zay volagno alohany za magnano vidéo naka volagno za mangotany antreny za mangotany misy olona nefa message taminaka resaka Richard Randriamandrato nizahako antreny alohany za publier izy ministre de l'économie tamin'ny coronavirus volagno tamina nataonao ia vola io nataonao ia vola fagnampiagna tamin'ny coronavirus or amizay izato nagnano détournement de fonds olo mahay raha zegny niany izy magnano vola za gnano président commission de l'union africaine fa mangala baraka atsika boka zay fa mangala baraka atsika le zegny donc atsika tsy mijero zegny non Eric on va bouger atsika bouger zay volanko aminareo atsika anoratra histoirany Madagasikara izy io atsika anoratra histoirany atsika boka varatra peu importe c'est à nous d'écrire l'histoire volanko aminareo zegny anareo kaza mavozo tanareo namatsika anareo volagna police andeha tifitra anareo gendarme andeha tifitra anareo vandy zegny ireo police ro gendarme amitsika hato ro mivolana arakaraka nombre anareo zay mihetsiky izy koa anareo telo hevitra zay andeha arrêté anareo izy koa ndraiky anareo maromaro tsy voatananay zay miaraka aminareo volagny gendarme volagny police za volanko aminareo za tsy avanda aminareo za tsy agname risque anareo fa anareo miediva jamais de la vie zegny matoa reo mivolagna zegny eko zio fa mialamboetsy roagny zio fa izy koa Châtelard Joaquim magnano vidéo kazavalianareo or que za nangatiko débat amindreo kazavaliagna zegny za azy io volagny indreo tsy eko ino tsy valianareo naka fa de za volagna raha marigny je sais mon frère Evry eko anao toujours derrière naka eko anao za matoka anao tu vois fa maromaro atsika eto volagno fa maromaro atsika eto atsika tsy agnambela io ireo fa vola à part io volanko par rapport à l'état fédéral io tsao azo tsika zay ro milefa mavozo ro donc on va continuer à se battre volanko aminareo zegny anareo police anareo namagna gendarme anareo maramila anareo havako anareo frère d'arme naka volanko zegny azonareo onoko ta Diego to karakory atsika fapigaky
resaka tenue maromaro tsy volaniko eto volaniko zay tu vois tsôgnana anareo indreo même anareo zio fa bloqué kely amin'ny compte-naka raiky comme ça anareo fôtiny fa magnano menace boka reo zio fa magnano menace mandefa MP anareo kaza mikomanty vidéo Joakim izy koa tsy zay anareo iditra amin'ny problème ya justement gendarme fa tsy mila rô Dominique gendarme fa tsy mila force fa tsy mila rô fo eky jusqu'à Tananarivo agny olo jiaby mivony ambilanarô monsieur le maire mitondra adigosare zao ambilanarô jusqu'à tribunal ao fa volagna zegny zay mialamboetry préfet ao mialamboetry alors multiplier fo garde corps non monsieur le préfet multiplier fo ambarinarô tsenay mba raha mandalo ambarinarô tsenay raha mandalo fa zay fo mangigny tout simplement zay mirespecter lalagna fa nareo tsy mirespecter lalagna io eko anareo jiaby pare mon frère atsika tsy maintsy pare de toute façon on est prêt atsika zio prêt on va écrire l'histoire de Madagascar volaniko aminareo zay on va écrire l'histoire de Madagascar niany fa ny menacendreo zay afakandro Christian za fa nikoragna tamy afakandro Christian ambila fo volaina afakandro Christian atsika pare atsika tsy mavozo menacendreo zay volaniko igny atao hoe député igny atao hoe solombava vahoaka izy tsy mavozo karaha ro sambavy bora réglage Justine Maximo député ny Labanany n'importe quoi ero igny sarbavy ero tsy député volaniko zegny za fo tsy agnasa volaniko zegny tokony magnasa za fa za tsy agnasa fa ty tsy ampianarin'olo za fagnasa zegny donc atsika mila mihetsiky maire atsika mila mipody professeur atsika mila mipody anareo mpianatra volaniko zegny eko anareo tsy akagnano mission teo misy disadisa hely na avy tao tsy vitanareo izy fa tsy magnino c'est reporté tsika kaza volagniny eto amin'ny Facebook eky karakory stratégie tsika ambila fo ro gendarme miaraka amitsika volaniko aminareo niany police miaraka amitsika maramila miaraka amitsika ça dépend de nombre atsika volaniko zegny ça dépend izy koa tsika maromaro ireo voalohany miaraka amitsika aby reo ke ndre reo fo mijaly karaha ataotsika io kone ireo koa mijaly zay volagnindreo aminaka zay mijaly pas plus que les vahoaka arike police presque 30 ans de service même pas 5 millions karaha manao FMG azovagna saky zegny zala azovagna saky zegny tsy possible feky zegny io amizay amezanareo tsigny fa police magnano kolokolo police non za tsy magnametsiny reo volaniko za tsy magnametsiny reo vitatsika io vitatsika jiaby mon frère riche vitatsika io zay volaniko atsika zio volaniko zegny mila mihetsika atsika jiaby justement wendy député sarimbavy za fa mivola firy fois za mivolagna zay za zegny ireo zegny tsy masaky mamaly teninaka tsisy masaky tanareo za nangataka débat igny jusqu'à Tananarivo agny za mivolagna jusqu'à TV plus za nangataka Real TV ro nandeha nikeky tagny ro volagna Joakim mila débat aminareo olo jiaby ny décliné général Andry Rajoely premier ministre même Ravatomanga ni décliné indreo fa za koa avy amindreo ireo paf éliminé tout petit à petit faut te raha raiky fo volaniko aminao mandroso Madagascar tout simplement zegny fo ino raha nataonareo depuis anareo mitondra io tsisy raha vitandreo volaniko zay tsisy raha vitany fitondragna ty volaniko bilbe azafady aminareo anareo mietsefa sérieusement anao misy olo keky zany any zay tietsiko fa tsy hainay karakory fomba anareo mietsefa volaniko zegny tsy volaniko aminareo eto atsika fa nagnano MP karaha anareo anao si be
karaha no be za maregny zio fa par rapport amin'ny vidéo nataoko za nivolagna Macron anao ka za miava ty tsy ataondreo nosy be eky le 25 avril zegny le commission de COI fa andeha ataondreo Tananarivo mandehana Tananarivo agny anareo zay tsy mijery non je me fâche jamais avec ces gens-là je me fâche jamais Patrick avec ces gens-là ah oui justement 15 ans tsika mijaly iro amizay volagna anareo ka za mikorontagna anareo manginy ok ro mamangatsika kobe baka ro mamangatsika kobe tsisy olo agneky zegny volagno zegny tsisy olo agneky zegny za ka tsy mavozy débat-ndreo izy koa débat-ndreo fo za même général za fa volagna général misy raha tsara nataonao izy koa izy tsara raha nataony volako aminazy iny raha tsara nataony resaka stratégie militaire resaka comment légitime défense izy mikoragna tsara marigny raha volagny fa après alohany zegny izy nagnambanimbany colonel Charles iny tsy mety aminakavaka azonareo zegny anao capitaine à l'époque za en tant que za mila pouvoir anao ka io fa tsy généralnao soit colonelnao soit commandantnao fa diso edy izy amizay volagna journaliste tokony magnaboaka la preuve jiaby ainareo fa TV plus kony nifanjakany journaliste kony fa voabloqué nareo zay volagna même journaliste afodinareo izy koa fa mivolagna raha marina za fa Fernand Silo jusqu'à niany tsisy regny izy koa ka nareo magnafodolo volagninareo ty raha nataony exemple monsieur le maire iny monsieur le maire tokony volagninareo fa monsieur le maire nagnano karaha ty nagnano raha zay nagnano raha karaha zay tu vois mais tsisy raha aboakanareo tsisy interview karaha professeur iny tsisy araiky masaky mivolagna fa zegny raha nataony professeur zegny raha nataony professeur zegny nampitomboizanay les 48 heures de garde à vue agnaty constitution les 48 heures niany fa plus 2 fois plus depuis combien de temps nareo magnafody izy amizay tsisy raha volagninareo anao monsieur le préfet anao fautif io même anao nazobeko boka Tananarivo zegny tokony anao magnano interview valevaka za monsieur le préfet eko anao fa nazobeko fa tsy mamaly za zegny valevaka za mamaly anao koa anareo jiaby tombo fanjakana io valianareo za mamaly anareo anareo par intérêt anareo tsy tia Madagasikara anareo amono Madagasikara natoa zay mivolagna natoa vahoaka tia korontagna dika zay fa tsy manjary raha zegny volagny général nomoaly natoa vahoaka mihetriky fa tsy manjary raha ataony fanjakana eto ils sont hors la loi anticonstitutionnelle ils sont mafieux ils sont assassins corrompus diable justement Eli jusqu'à journaliste vlan comme nareo zegny jusqu'à journaliste niana amizay nomoaly général io volagna journaliste magnaboaka preuve jiaby jusqu'à Gaël Bourga mbola nazondreo fo io tsy masaky volagna Gaël Bourga io tsy masaky volagna fotiny excuse nazy tsara zany volagna fa Christine Razanamasoa adala fa iro bon lera zay magnamia vidéo anao magnamia vidéo anao zavanao vidéo nay igny hitanao tsara fa anao amizay volagna fa tsara la fotinaka za mila preuve volagninao boka anao nazy preuve tamin'ny Christine Razanamasoa so anao docteur io amizay anao magnasary mivolagna fa c'est pas de ma faute si on m'a dit que non ataova midoboka aboa vidéo ny monsieur le maire izy nivolagna za zio za tsy boaka fotiny je dois être pris mort vif aboabaka zegny fa nalefako taminao zegny Gaël Bourga après amizay arrestation de professeur aboako boka izy koa tsy aboakanao de toute façon igny aboakanay fo fotiny
Reality vy fa nagnaboaka. Reality vy fa nagnaboaka. Si on va bouger, je demande à tout le monde de bouger. Anareo sambava, ino problème nareo sambava? Lavaninareo. Antala, ino problème nareo lavaninareo? Anareo ambilobe, pomavavy. Anareo sibe, ro mangalatra tany. Manjava, tsy mangalatra manjava directement. Anareo Tchuliara, ino problème Tchuliara? Base. Donc, si possible que atsika gasy tsy hetsika. Tsy possible. Franchement, franchement, ça me met en rogne. Ty amizay Richard Andriamantsio izy ty volagnin'olo fa mila volagninao tsara Richard Andriamanjato ty fa izy ministre de l'économie tamin'ny coronavirus, or que tsisy vola. Aia vola. Nataonareo e vola, miliara anazonareo tamin'ny coronavirus. Sa anareo tato, anareo mizaza io, nahita vola amizay. Justement, Kim, il faut leur dire, il faut bouger. Justement, la révolution. Zay volagno zay, il faut la révolution. Ireo fitondragna io volagno aminareo zay, ireo fa tsy mijery atsika. Fa maromaro zao mitady karakory lalina andeha ilefa reo. Fa maromaro mitady lalina. Oui, justement, iska faritra jiaby iska région nahazo problème amin'ny fitondragna ty. Fitondragna ty tsy raha manjary volaniko aminareo zay. Iska roa miboaka, toutes les semaines misy scandale ataon'io fitondragna ty. Toutes les semaines. Volako aminao, Richard Andriamatoa, Nomar Andjirajuly, resaka andeha Rwanda. Tous les jours, misy scandale fo fitondragna ty. Tsisy raha regnitsika fa nagnamboatra raha manjary fitondragna ty, nagnano raha ty fitondragna ty. Au contraire. Ivaly izy mon frère, ivaly tsy maintsy valy io tsy maintsy valy. La famvolagna aminareo zay, j'abandonne pas moi. Moi je suis pas quelqu'un qui ose abandonner comme ça. Non, ça fait pas partie de ma nature. Zay volagno aminareo, tsisy mila kivy eto. Atsika jiaby miady. Raha ataonareo jiaby io fa tsara aminakahy volaniko zay. Anareo mipartage, anareo mizaha fa tsara zegny. Natoa za mi continue. Atsika teo 30 personnes mizaha, je dis presque 200 personnes voire plus mizaha les live tsika. Dikan'zegny fitiavanareo rahanareo sura. Misy koa police gendarme volaniko zay mivolagna aminakahy, zay tsy masaky magnano commentaire fa zay miaraka aminareo volagny. Maro gasy mivola zay tsisy mega, zay tsy maharaka. Fa zay miaraka aminareo volagnin'io. Merantsika mila mpody. E Jean-Luc, anao mila mpody eo volaniko zegny. Anao mila mpody eo volaniko zay, ary anao tsy ambelanay anao koa tsy mpody eo. Anao ray aman-drenay volaniko zegny. Ambilafo zay maty miaraka aminao fa anao tsy maintsy mipody eo. Tsisy olo atokisanay adeko sur réseau koa tsy anao. Ndatoa zay nifidanao à plus de 65%, dikan'zegny anao mbola tianay. Donc anao mikidiana. Tsisy kivy, tsisy malemy. Anao mbola miady agny, za tsy volanao anao miboaty tout de suite, tsy za zegny. Anao tsy maintsy mipody eo. Nde tianao nde tsy tianao, anao tsy maintsy mipody eo. Le PDS aby io, zay tsy mijery PDS aby io. Raha zay fa nataonay tamin'ny bombe, amin'ny peinture, zay tsy mila PDS. Zay mila Jean-Luc Javolijaro. Nde tianareo nde tsy tianareo, mort vivre volagninareo izy tsy maintsy mipody eo fo. Izy koa nareo nde hamono izy, passer sur notre corps. Zay boka nifidy izy, zay boka nagnapetraka izy io, passer sur notre corps. 65%, c'est 10%, c'est 50%, c'est 45%. Ça veut dire que plus la moitié, même en arombo la nangalcha vlank singam 50 ans. En aron nangalcha, ou jama ese. En our premier ministre, tu menaces ra vlank comme nos zignes. Ralano fa na moun secret.
raha anao fa namonjy secret anao mamonjy Diego nagnino Lydia mbela anao misy circule normalement or que izy misy problème or qu'il soit condamné nagnino Lydia mbela anao circule normalement hein? Or que meranay juste inventenareo problème resaka borne fontaine fa nazavainy teo nagnino izy boka anao agnatinao boka tu vois taratasy koa ny amin'ny agnarananao e monsieur le premier ministre anao tsy tia Diego ndre ino raha volagninao ndre ino raha volagninao anao tsy tia Diego anao mamono Diego la voix du peuple c'est la la voix de ni Zanahary volagno zegny tu vois ambilanareo le peuple a choisi laisse ambilanareo monsieur le maire ane mitondra nefa izy koa monsieur le maire io zay mavita mikonko mivaravaragna anazy monsieur le maire anao miboafa misy problème eto zay tsy mandeha soit disant mandeha mikonko mivaravaragna ananjy radio ely zay mikonko mivaravaragna monsieur le maire ane monsieur le maire ane zegny volako aminareo même mandrahaligny nareo izy amin'ny boîte de nuit izy mandeha taxi be normal izy tia vahoaka il est humble il est respectueux il est charismatique zay mahavita mikeky izy à 2h du matin à 3h du matin izy mamaly téléphone-nay anareo zay mivolagna isan'andro tsy arenareo volagnanay fôtony anareo mitorigny fa anareo tompo fivadrakana anareo au pouvoir donc non si ambilanareo monsieur le maire anay volako zegny io magnatry zay non franchement za tsy afaka volako aminareo za mivolagna aminareo isan'andra volako zay isan'andra jusqu'à za maty volako aminareo zay izy koa mbola tsy miova Madagasikara ty za mbola mivolagna fo ary tsisy olo mahavita magnafody vavanaka menasinareo tsy direko potika aminareo menasinareo zegny tsy direko feky jusqu'à Tananarivo agny anareo mandefa olo gendarmerie efatra dimy mandeha mizaza Diego Sere za eto à Saint-André nareo koa ty zaza alefasa koa commandonareo alefasa ty koa commandanareo za miambingreo za miambingreo za tsy menasa anareo volako zegny anareo koa menasy za menasa anareo non za tsy raha menasy za mi-exécute directement zegny agnatin'ny la loi militaire je ne suis pas là pour juger. Par contre, à nos côtés jugés vitement par Dieu, moi je t'envoie tout de suite là-bas. Donc, Zati Sandza Avuzoko, que ce soit Premier ministre, que ce soit Mamra Vatmang, que ce soit Andra Duel, Zati Mila Volanaro. Proposition Tidireo, Vlabzen Tidireo. Je suis là pour la justice. Tiokra Milami. Zatis parti politique, voulant comme Narosé. Zatis parti politique. Est-ce comme exemple, ce filature que tu as, d'accord, Tamnas, je suis d'accord, Tamnas, faut-il, ils am la chica isu. Mandem la chica. Alpha Marmar ou le miet comme tu vois, Zatio pour citer, Zanyan pour citer, faut-il, Tchèque à placer citer. À gauche, à droite, au milieu, Tchèque. Et vlang namanakata, ta vidéo. Vlang nanganaka. Tu vois, menacendo karandiaba de go par rapport à l'économie. Faut-il, Rougo, Club 48, et surtout Mamra Vatmang, tia Amango ou le diabo par rapport à l'économie. Ils ont l'entreprise dans le Valley. Non, de toute façon, moi je ne menace pas, moi j'exécute tout de suite. Mais je ne peux pas menacer, moi. Zim Blanco, il y a 4 règles de sécurité dans l'armement. Tu vois, on ne pointe pas son fusil sur un objet qu'on ne veut pas détruire. Ça, c'est déjà, tu vois. Donc, ça, tu menaces. Ça, tu menaces. Ça, tu menaces. Bonsoir, bonsoir tout le monde. Bonsoir. Bonsoir. Et Valé. Non.
mezala vany volaniko zegny mezala vany anareo mitomagny nefa message aminaka namanareo jiaby la resaka la vaninareo zegny volaniko eragna Madagasikara zegny volaniko za olo boka Diego zegny de tegna grave za olo boka Diego Tuliara Tananarivo Sambava Ambilobe Majunga Nosibe jiaby mandefa message aminaka tokony mandiniky amizay boka anareo mavozo olo mbola menacé nareo koa olo aby io tanareo anareo menace ro io eheko amizay azovy menace ro anareo koa magnano compte fake tanao compte naka zava soranaka ratsy be ty hitanareo jiaby io tia za tsy magnovagnova eko orke izy aminay ty lavany au moins 700 € le kilo ah oui fode lavanitsika ka tsara lavanitsika boka Madagasikara tsara boka zegny volaniko za tsy mijery volaniko zegny izy koa mbola hady fo za mbola tsy jireko fo za tsy menace olo za mirespecte anareo tanao za mivolo général mon général za mirespecte olo jiaby nianaka afaka andro Christian de menace anareo Méranais menacé naro, il faut nous passer par le corps. Il faut nous passer par le corps. Mais Patrick, ils ne voudront jamais se réunir sur une table. Ces gens-là, ils ne respectent rien. Non, tu vois? Ils iront, mais c'est juste pour leur intérêt. C'est vrai, général, nous voulons, faut utiliser au gouverneur avocat. Non, izy amizay magnano critique colonel Sada nasy colonel Sada tam téléphone zay koragna tsara vrai c'est comme ça anao maramila hitanao fa Madagasikara marary en tant que maramila anao tsy mihetsiky natoanao nazo place niananao magnasary manambanimbany colonel Sada natoa colonel Sada niala io dikaze fa eny fa tsy manjary ary hita fa tsy manjary mary Madagasikara azovy volagna fa manjary Madagasikara io il y a deux têtes à battre c'est premier ministre NCK Mamravatomanga même Android Joel mbola ambela kwa biz faut dire même lui il est pas bien dans sa tête même is est-ce que fans radio le volga kaza touché naro monsieur le maire azoma saky me volga vanda amzay kaza touché naro monsieur le maire Jean-Luc Javujara and radio le volga zay Ence Christian Lydia et azovi Mamravatomanga tsy nagneky azoma saky me contre zam zay boka ya fa za tsy mavozo menacindreo volako aminareo za tsy mavozo menacindreo même menacindreo lafa minaka agny fa en France ro jiaby tsisy araiky agny de toute façon lafa minaka tsy magnirika za ataova vidéo zaza raiky voilà non de toute façon Patrick tu n'auras jamais d'information parce que comment dire ça à foudindreo information diable tu vois Mangasana voulu un journaliste Injo. Journaliste Diab Injo. Donc, moi, aujourd'hui, je vais finir la vidéo là. Moi, tout ce que je veux aujourd'hui, libérer les prisonniers politiques. Zendek Fanandé, Zéfanandé, Arzéfandé porte plainte. Quoi? Zéfanandé, Famni, Mediapart, Fanandé, Amdo-NU, libérer les prisonniers politiques. Anaro, Tokuni, Mitka en prison. Faut nanaro nangalcha aye volamena votre kivi narova magicien soit vous avez bouffé un clown les 73 kilos d'or tisulu tatsa tamze or que Bornofontaine soi-disant inventé naro de toutes pièces or que président pousse fan voulu il se dit comment ça monsieur le maire zingo faut dire monsieur le maire Tianyeki anaro andafu Diego Suarez zay foot chavanaro is karato anaro zio ravravo fotiny la banane andafu Nosibe faut dire monsieur le maire Tianyeki ary ko mbola nikayenaro izy mbola tsy nagneky fo quoi zegny atao hoe
monsieur le maire, c'est quelqu'un de droit. Ary tsy maintsy bodio andeha tianareo andeha tsy tianareo. Fa nareo volana mort ou vif, zay ndraiky volana, et sera là avec tout nos forces. Parce que nous, on a encore la foi. Ary tsy maintsy zay volano kazakiva nareo, kazakiva, tsisy olo mekiva eto, tsisy olo kiva eto. Même c'est fait exprès ça. Izy koa ka Tananarivo club 48 io za fa tsy ovrigna eky merina zegny club 48 zegny volaniko aminareo. Atsika boka ampidivindreo. Atsika ne ampidivindreo. Reo magnasara dala, atsika ampidivindreo. Reo amizay izy koa amaray rongona andro radio io. Reo jiaby milefa en France, soit milefa amin'ny États-Unis, soit milefa en Afrique du Sud. Karaha nataony Ravalomanina teo. Izy koa fa milamilamy reo amizay mipody. Tu vois? Atsika amizay fa mony faty io. Fa mony fa zegny tavako vidéoni le général Wilson niany atsika kadalendro atsika pedivindro vlanko zegny atsika pedivindro fa atsika voleky atsika maintenant je vous dis on a réfléchi erreur nataony rimandrintsika jiaby kotity kobesy jiaby fa nagnatiny lohatsika zio. Voilà. Et oui, avant il y avait même un vol de la Réunion Diego. Je me rappelle hein, même pas 200 €. Aller-retour, vol la Réunion Diego. Je dis, au-dessus vol Diego Atana. Plus que ça. Oui, depuis l'histoire de Tisra, corruption, il y a corruption, Azomba mangan corruption, ce qu'on fait tiro. Azomba mangan corruption, ce qu'on fait tiro. Naro mangasare voulu, tu l'as entendu tenue militaire. Des militaires, tu vous, Kara, comment Kara clochard. J'avoue, on a rosé Kara clochard. Zacha naïta va militaire à vos savates. Tu vois? Ils ont vos tenues à vos savates, soit vos kiranil, mandé large. N'importe quoi. Hein? Voilà, Zeni, vidéo de canal. On continue toujours à faire ça. Isananda tika mivolagna fa niany volagna comme narosé. Aboanaro monsieur le maire ané. Aboanaro monsieur le maire ané. Aboanaro professeur ané. Libérez-naro tous les prisonniers politiques. C'est faux. Anao Andradjeli, anao lombolombo de Marc Ravalomanana. Anao volagna fa je peux pas être plus pire que Marc Ravalomanana. En fait, tu es pire encore. Tu es pire que Marc Ravalomanana. Tu vois? Et tu la faute non. Faute non. Il se commence à la voler membre de magasin. Il faut respecter après. C'est un dealer. Anao kara dealer né. Anao kara assassin. Anao mafia. Ya? Anao comme comme nous le mafia. Anao koa nahita vola. Zay volagno, si un politicien il est devenu riche en faisant de la politique, ça veut dire qu'il a volé. Anaro diaby nangalatra. Anao premier ministre en premier. Aya sakaram diaby 4 hectares nalainao amin'ny tanin'olo. 4 hectares. Nataonao zebra force. Misy olo soi-disant nafodinao fa izy nangalatra ombinao. Za mandeha coiffeur chez Richard ary. Za mandeha coiffeur olo me raconter zavoka. Za volako aminao za mivolagna aminareo zegny. C'est les informations qui viennent chez moi, c'est pas moi qui va chercher les informations. Azonareo zegny. Manafo volainy, za tomagny volainy za nataondreo fa nangalatra ombiny premier ministre. Nigadrainao olo zegny jusqu'à nalefanao Tananarivo. Maromaro boka raha ataonao ary. Tsisy olo tsy mahay. Zay le problème nareo. Olo anareo sambanareo fa mamosa secret nareo. Même Lydia mivolagna aminaka secretnao monsieur le premier ministre. Fa mivolagna aminao. Niany tsy mikoragna aminaka fa eo fa za koa fa nerveux blanco zegny. Alefako amin'ny tirigna za tsara midje. Izy koa tsy magnamia za mandeha tany hafa. Tout simplement. Voilà. Zegny live-tsika niany. Amare koa tsika magnano à midi comme d'habitude. Tu vois, amare samedi. Je vous souhaite tous une bonne soirée, un bon week-end. Il faut juste qu'on libère nos prisonniers politiques, surtout Ninchka Diego, monsieur le maire, notre gladiateur Jean-Luc Djaoulja. Force à toi, tu ne seras
jamais seul. On t'abandonnera jamais, Jean-Luc. Jamais de la vie. Tu vois, on sera toujours derrière toi. Tu vois, quand tu as mal, on a mal. Quand t'as pas le moral, on n'a pas le moral. Mais on te montrera jamais. Donc, montre-nous. Fais des vidéos comme tu as fait là. Attends, vidéo à ton nom. Mampara Roy. Tu vois, jusqu'à vidéo non, Nandet en Real TV. Tu vois, Nandet en Real TV. Même nous le fou. Donc, tu ne seras jamais seul, mon frère. On sera toujours avec toi. Et courage, courage. Multiplie tes vidéos. Fais très attention à toi. Hein? Fais très attention à toi, mais on t'abandonnera jamais, jamais, never, never, never. Hein? Hein? Tu seras jamais seul avec nous. On sera toujours avec toi. Courage et en même temps, donne-nous du courage aussi pour se battre. Tu vois, c'est toi en fait. Un offre, vous l'emmenez. Bon, mais en courage. Continue, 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 continue. On va continuer à te soutenir jusqu'au bout. Hein? Donc, vive le peuple malgache. Vive Monsieur le maire Jean-Luc Djavolja. Libérez notre professeur. La liberté pour le peuple malgache. On va se réveiller. On va se réveiller. On n'a pas peur d'eux. On a jamais de la vie, on n'a pas peur d'eux. Hein? Il faut que la roue s'inverse maintenant. Il faut que Roma vous achikajo. Tu vois, tu telo ercha mankadala chika. Anaro force, venez nous rejoindre. Venez nous rejoindre. Miaramna amener Anaro vlamse. Tu vois, allo kaya soit mandem universitaire, soit Anaro mandem pianse, vlangnaro bon zing rato Anaro miarkamne. Zecha mun, zecha makmakra. Tu vois? Reste avec nous, ensemble on va réussir. Escuta que miarka diabo tu la wete lefta makadala chika. Irotsika Madagascar vlanko zegny. Angalarinjo rajaba Madagascar alefanjo ivelany. Donc atsika tsy mijery zegny eky. Donc peace, love à tout le monde. Voilà. Bonne soirée à tous. Franchement, ça fait plaisir de vous voir. Hein. Vous êtes de plus en plus nombreux, ça fait plaisir et ça donne encore plus envie de me battre jusqu'à la mort. Je vous dis franchement, ça me donne la force. Je vous dis franchement, ça me donne vraiment envie. Voilà. Ouais, non, mais on va réussir. Je vous dis franchement, on va réussir. Kazaki Vanaro Blanc, Tissoul Mazmandoal qui est tant que Joachim Chatlar en volet debout, on a le diable debout, mais comme Joachim Chatlar. Tu vois, on n'abandonne pas. On n'abandonne pas. Force à nous tous, Rosanne. C'est à nous tous ça. Tout le monde doit être fort. Tout le monde a ce diable, mais la tu vois, va toujours gagner. Voilà. Merci, Vanlaka. Merci. Non, on a Romanar Kadjab, merci.